My people, no be small thing. Rita Dominic matter, na im dem dey talk am say what God cannot do does not exist. Like the way people don take drag this lady to the extent when Rita even marry sef, she no even let us know say she is fully married. Na until when her mother-in-law come let go, wey dem bury inside last week for here. Na from there so a lot of people dem come dey shocktalize. Hey, hey, hey. Anyway, my cray cray people, now welcome back to our channel at Maggie Rooks Vlogs. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and locations. Thank you so much for tuning in. So my people, I don come again with this latest here. Today matter so na very, very interesting one. Like the whole thing, e still dey make a lot of people dey wonder. And the matter na about this our beautiful Nollywood actress wey dem dey call Rita Dominic. My people, no be small thing. According to the gist, dem let us know say Rita Dominic, like she na expecting mom, like she is heavily pregnant and she dey expect to born very, very soon. And people come really, really put eye for down when dem see am for the mama, you know, the mother-in-law burial. Many people dem come happy with her, no be small thing. And wetin come surprise us be say Rita hide this thing. We no go too blame am now. Una know say this lady so, just the way I take dey talk this matter, dem don too mock her. Even last year for here so, when she come introduce this man to the public, dem come dey wish us Merry Christmas. Na even from there so, this our controversial journalist wey dem dey call Kemi Olunloyo, she come even let us know say this man be say Rita carry come outside so, say the man na no-go area. Say Rita for no try am at all, at all. Say in short, no woman go fit follow this man stay o. When dem talk am so, when you never see your missing rib, for real, na so you go dey waka waka. But once you see your last bus stop, nobody go tell you. E come be like say that rumor so, Rita hear am, because after Rita just show this man December reach now, Rita no for once carry the man come outside. Even when she and the man marry, do their wedding, like dem do am secretly, like dem no expose am to the public, and a lot of people dem no too blame Rita on this matter. Because even before Rita carry this man come out, people don mock her. Dem come dey talk am say that time be say she dey follow Jim Iyke. So hey, say she just waste all her time on Jim Iyke. Na so Jim Iyke don even turn to father of all nation. Like e just dey born born dey go. Rita dey one corner, pikin e no get. E go just come out come dey dengue post. You know that kind people don drag drag am. Na im come make her so, after she just let this man carry the man come public, my people, just the way I take dey talk the matter dey come, na so Rita no just try am to carry this man come public. Na until when we come hear am say this man so, the mama so come let go. Hey, na from there dem come talk am say Rita Dominic mother-in-law. A lot of people dem come dey surprise, and where dem come surprise pass, na when dem come reach the burial, when dem come see am say Rita wey be say dem don laugh when dem talk am say God time is the best, people no understand. Dem don too laugh laugh this lady. Na from there people come dey shock say, hey, so Rita right now go soon turn to mama. According to the gist sha, dem write am say Rita Dominic sparks pregnancy rumors as she is spotted with baby pup at her mother-in-law burial. Yes, my people, Rita Dominic, like people see am say yes, she dey expect the pikin, and I dey very sure say una see the picture there for the thumbnail. Dem say delectable Nollywood actress Rita Dominic has sparked pregnancy rumor as she has been spotted with a baby pup in a new video on social media. Rita Dominic show up at the burial of her mother-in-law in Umueri, Anambra State, and she was also accompanied by some of her colleagues like Chacha Eke, Queen Nwoko, Destiny Etiko, Junior Pope, among others. Una dey feel me so? In a video, Rita Dominic dancing a look at her tummy area show up. However, although she has not confirmed that she is indeed expecting a baby, fans are clued that she is pregnant for her fiancé and that they have expressed excitement over a new imminent success. Hey, my people, who no go happy for Rita? That one mean say the person so, the person na dey call enemy of progress. Because if you know Rita's story, my dear, you got to be happy for her. This one now, who I'm saying they say they do example, they talk am say as Rita dey so, they say nobody go fit marry am. Say she don too old, she don enter menopause. Wetin men wan use am do? Say in short, na just her money men dey after. Na until when she come show this man from there, they come dey talk am say in short, Rita, e be like say na money she go after. Say this man so, no woman dey fit stay with this man o. Wetin Rita dey find, wey be say she just look, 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 look. Na this man so Rita come choose. When they talk am say the heart knows where it belong, I no know whether some Nigeria so they no dey understand that parable. For crying out loud, these two people so, they are both adults. Like, which one come be say as he come dey follow the man so, na so the man don first marry, or na so Rita so dey follow the man because of money, or na so this, or na so that, or na so Rita so she no go fit born because age don already pass her. Who tell una that one? My people, abeg, make una help us wish this our beautiful Nollywood actress wey they call Rita Dominic. They say if you see better thing, like, you no happy, like, na wetin you gain? Na that question so people dey talk. You see better thing, that is people or person wey be say a lot of people, they don too mock, like, they don laugh her for this world. In short, she can't even look am say whether everything don finish for am, not knowing say they no be God. That is why they talk am say man no be God. And that is why I first talk this parable. Say this parable so, na because of Rita Dominic. When they talk am say what God cannot do does not exist, my dear, for real, this one na just part of am. I say this news sweet me, but although they let us know say Rita Dominic so never confirm am whether the pregnancy na legit or no be legit, abi na overfeed she chop, na im come make the belle big. She never come out come let us know wetin dey play. But the way I take dey look Rita, we only hear am say Rita so dey celebrate her baby, or dey celebrate her baby birthday, or dey do her baby naming ceremony. Rita, be say me know, be say a lot of people don mock for this world. She no go let us come know whether the thing na really belle or no be belle. But whatever the case may be, abeg, make una help us dey pray for her. So guys, na the update be that from Rita Dominic. As I see this sweet news, the way I take dey talk am before, I say if I no carry am come, na wetin I gain? So guys, make una leave una comment for the comment section. Make una like, make una share. If una never subscribe to my channel, make una help me press that red button. Make una come help me press the bell. I go see una again for my next video. From me to you guys, I say bye bye.